es eso, abuelo? Venga, ¿qué es eso? La casa de campaña. Por dentro. No sé si es eso. La casa. No hay luz. Mira, abuela. ¿Alguien me pasa al mono? Al mono. Ah, está terminando de grabar. Toma. Ahí. Mándase a la mamá. Ahí están todas las papas. Ups. Y esto para aventar una ventana y otra ventana. Ay, qué chistoso. Mira por qué. Y una lámpara para ver. Mira, ¡Ay, ayuda! mira ya. Ahí está. Ah, bueno. Y una hormiga roja. Viendo la